Esselamu aleykum ve yer'akumur Rahman min kulli canibin. Selamê Homê, bereketê Homê şima ser bo. Homa Teala ma û şima pêr naîlê lutf merhemetî xwu, naîlê şefaetî peyxamberî xwu bik. Homay Teala hedîsî qudusî de von, قد وجبت محبتي للمتحابين في والمتباذلين في والمتزاورين في والمتباذلين في. Rehmetî min, af mexfîretî min, heskerdişî min, ay merdiman mi ser wacib beno, kam û qabî mi yewbînan ra hes bik. Af mexfîretî yin, heskerdişî yin mi ser wacib beno, kam û qabî mi yewbînan zîyaret bik. Heskerdişî min, af mexfîretî min mi ser wacib beno, kam qabî mi yewbînan îkram biko. Onî rindî bikir. Mi jî waşt, qabê Homê ez şima zîyaret bikir. Wa ez amîya, o qusura manê, ray xo ser şina. Yanî nîyetî min ez şêrî, mi soz dawo Edenayîjan, ehl eyalê xo gerek ez roşan şima mîyan bikir. Ina ay ra ez lez kena şina, gerek şima qusur nêmon. O ina çira amayîş min, qabî yew dewêkî nîya, wextêkî bî misaad înşallah yena. Her dew, her ke, ma her dew zîyaret bikî, her ke zîyaret bikirî. Homa ya nesîb bikiro. Ay ra inka ma şinî ge şima qusur nîyanî. O Homay Teala şima rê selamet, selametî ehsan bikiro. Yew çî ke şima rê vana, şima goşdarî bikirê. Çira? Gerek rojê 5-6 deqo. Şima inka vînên, etrafê şima çi felaket amo yin ser, yeno yin ser. Vanê şima Homay Teala in çend serr o şima afetan ra muhafizî kerdo. O verên zeman afetî şima zaf bi. Her çî rizqî şima werdên, hücumî rizqî şima kerdên. Homay Teala inka rizqî şima yin ra muhafizî kerdo. Sirf ino serre ki şi, tikî rizqî ma kêm bi, sebeb nîyetî ma kêm bibi. Eger şima nîyetî xo bixeripînî, nîyet şima hêtî xirabî ra şêro, Homa hem dinya şima ra geno, hem axiret geno. Tira Homay Teala qudret û quwetî est. Şima rê rindî kerd. Şima her cihetî şima rindî viraşt. Û şima ina rindî dîya. Ina lazim o gerek şima ino qedr nîmetî Homê Teala gerek bizonî. Îtaê Homê, peyxamberê Homê de dewam bikirî, wa Homa dinya jî bido şima, axiret bido şima. Ina û nêbo şima vajê inê dinyê ma esto, ma axiret ca vardî, wellahî Homa şima ra geno. Yanî in keno, inî şima ew serrî verî jî nêvînê. Ina ay ra ma şima inka ra vana. Pîl xelisîyo de. Nika waka çin, vey mi şîyen pêro şima. Ene rind dîqet bikirê, mana şina ha şina, şima rê vana. Şima rê vana, di îdayê xwu de, di emelan şima ra wazena, dewamê limajê xwu bikire. Muqîmus-sela bê. Dewamê rizq û zekatê xwu. Ew Homa çîk rizq dano şima, zekatê xwu binê, pê xêr xêrat bikirin, di gunan de serf mekirin. Eger şima eno wird di emel bi xwu de biyarê ca, Homay Teala dinyayî dano şima, axirayî dano şima. Çira Homay Teala vono, kam eno wird di emel tede mewcûd bo, mu'minêkî heq o, mu'minêkî raşt, şehadetî musulmanîye yê dano. O yo jî vano, kam musulmane bo, Homay Teala, Homay Teala het derece esto. Lehum derecatun inde rabbihim. Homay Teala het qedr qîmet yin, xatir yin est. Hurmet yin est hem dinya hem axiret. Yo jî ef, lehum mexfiretun, yin rê ef mexfiret est, efê gunan est. We rizqun kerîm, yin rê yo rizqêkî tankî helal, hîra, rehetî, selametî rizqû xwu ra vîneno, yo rizqêkî asarîn ci rê vira îhsan keno. Yo jî nesrun minellah, Homay Teala daîma yardim û nusretî keno. Van ê çi nîmetî rindî, bi ini di emelan Homay Teala îhsan keno. Ini ay ra in di emelî xwu ca meverdên. In emelanê xwu, nimajê xwu, yanî daîmî muqîmus-sela bê, nimajê xwu daîmî bikên, ca mever. Şinî şima şinî ça, ca mever. Şima şinî kar, kes, şinî Edena, ray ra şinî, ça ra şinî, inî nimajê xwu ca mever. Ha, yoj. A rizqê Homê daw şima, heram serf mekin, helal serf bikin, zekat xwu bidin. Bi qasê halê xwu xwu rê xêr xêrat bikirin. Homê Teala va. Inê bikirin, şima naîlê lutf merhemetê Homê bên. O şima vînên, Homê Teala daîma heta çend serrî şima rindî keno. O rehetî dano şima. Eye van emser jî ew par zerar zîyanî gina şima. Homay Teala emser hina elamet virazîyo. Ew zerar zîyan şima don. Zêd zêd dano. Serrê şima zaf weş şina. Şima memnun keno. Ine bêrên, xeberê mi bigirin. Allah! Ha, limajê xwu ca meverdin. O xêr xêratê xwu bikin, rizqê xwu de helal ser bikin. Namûs muhafize bikirin. Bênamûsî terefdarê bênamûsî mebin. Wa namûs wa bibo. Çimkî mîyan şan ke etwar namûs nêmendo. Ma mîyan mando, mendo. Muhafize ma bik. Ine tikî feta, in tikî, in hema tek tuk virazîyeno, vernî bigirê. Enî teref Homê rê çete virazîyeno. Ay bênamûs bêrê ma pêr kişin, yoy nêverda. Ina ay ra wa bênamûsî nêvirazîyeno. Muhafize bikirin. Qîmet bidin. Wa Homay Teala dînî ma, îmanî ma, şerefî ma, namûsî ma muhafize bikir. Ha, ma jî bikî, wij bikir. Ina enî dîqet bigirin. Allahümme lebbeyk. Homay Teala her cîhetî de şima de rindî keno. Ena rindîyê xwu de dewam bikirin. Di emel ma şima de wazin. Eger eno wird emel şima de raşt bibo, Homay Teala temamî îbadetanê xwu, lutf merhemetê xwu, îhsanatê xwu şima de keno. Şima îslah keno. Hîdayet dano şima. Emelî salih dano şima. Bawerî xwu, vatişê xwu dano şima. Bawerî bi vatişî peyxamberî xwu dano şima. Ehl eyalî şima pêro keno layîqî rehmetî xwu, keno layîqî af mexfîretî xwu. Ina ay ra, inê wird emelan xwu de tembel mebin, sistayî mevirazên. Wa nîyetî şima daîma caardişî îtaê Homê, peyxamberê Homê. Nîyetî xwu mexerepnên. Daîma ya Rebbî tu nîyetî ma bik raşt. Amîn. Daîma nîyetî ma aw, vajê nîyetî ma aw, ya Rebbî ma tu rê îbadet bik. Amîn. Nîyetî ma aw, ma tu rê îtaat bik. Nîyetî ma aw, ma li rayê Hezret Muhammed şên. Nîyetî ma aw, ma îtaê ewamirê Hezret Muhammed bikî, xwu rê biyarî ca. Enê her wext dua bikê, ya Rebbî, en nîyetî ma bik raşt. Tira Homay Teala vano, "La yuxeyyîru bi qewmin hetta yuxeyyîru ma bi enfusihim." Homay Teala nîmetî xwu, îhsanatî xwu yew qewmî rê nêgêno, heta nîyetî xwu nêxerip. Heta nîyetî xwu nêkê hêt gunan. Nîyetî merdiman wextê bi hêtî gunan, bi meyalî gunan, Homa nîmetî xwu merdiman geno, yardimê xwu geno. Ina ay ra nîyet wast, nîyet şima sadiq bo. Homay Teala şima ra razî bo. Şima temam, şima felaket musîbetan ra muhafize biko. Emelî salih bido ma. Şeref û namûs bido ma. Ma bikiro embazî eshabê Hezret Muhammed. Amîn. Pîya yê heşr neşr. Amîn. Ino rindî ma ra nêgîro. Amîn. Ino şewq, ino muhabbet, ino heskerdiş ya Rebbî ma ra mey. Amîn. Ma di zêd bik. Amîn. Dewamî ma rê îhsan bik. Amîn. Bi hurmetê ina aş, bi hurmetî beytî xwu. Homay Teala in duayê ma qebul biko. Amîn. Amîn, amîn. Ve selamun alel murselîn velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahil Fatiha. Îhsan biko. Enka ma manê xutbe êro wanenî, mana kenî. Eyyuhennas, ino xitab ma pêrin o. Rind goşdarî bikin. Î'lemû, bizanên. Ennallâhe subhânehu ve teâlâ ceale selâte amûdeddîn. Homay Teala limaj kerdo ustûnî dîn. Ve emerna bil muhafizeti aleyha. Emrî ma kerd, ma muhafizeyê panc wext limajî xwu bikirî daîmî. Linekûne minel muflihîn. Ta ma bibî ehl felah, ehl ruşd û selah. Kam muhafizeyê panc wext limajî xwu bikiro, beno ehl felah, yanî beno layîqî şiyayîşî cennet, beno layîqî nîmetî cennet. Ve hesse aleyha fî kitâbihil mubîn. Homay Teala di kitab-ı mubîn ya di Quran de teşwîq û tehrîk ma kerdo, terxîb kerdo. Qalallahu Teala ve huve esdequl qaîlîn. Homay Teala vano, Homay Teala raştî, qalê raştî temamî qalan o. Haşa sümme haşa. Di qalê Homê de xîlaf çin o. Qalê Homê de raştî qal çin o. Vatû se hafizû ale's-selewat we's-selatil wusta. Muhafize bikirên panc wext limajî xwu, xususen selatil wusta. Ve qûmû lillahî qanitîn. Daîma qabê Homê limajî edayê panc wextan bikirên. Daîma mutî îtaê Homê bikirên. Xwu gunan ra, masîyetan ra hifz hîmaye bikirên. Femen istexeffe, kam limaj gevşek bîro, qîmet nêdo limaj, goşî xwu nêdo limaj. Femen istexeffe bi xezebillah. Merdimo ku limaj qîmet nêdo ci, musteheqî xezebê Homê bi. Feqed reca bizzunûb wel asam. Ew merdim îtaay Homê ra agêreno, hêtî guna, hêtî masiyet, îsyanî, zunûb, gune, wel asam, gunehkarî. Ve men tereke salate, kam terkî limaj bikiro, selasete eyyamin, hîrê roj pêser limaj nêkiro, fela hezze lehu fil Îslam, Îslamîyet barê yi çin ya. Hissê yi di Îslamîyet çin o, yanî Îslamîyet ra vejîyeno. Westeheqe bil xizyi wel ezabil muhîn. Musteheqî riswatî, musteheqî ezabî, merdiman rezî riswa keno, musteheqê ew ezab beno. Hafizû, muhafize bikin, ala selewat. Panc wext limajî xwu dewam bikin. We selatil wusta. Limajî wusta, limajî yerî û limajî yerî muhafize bikirin. Ya limajî xwu yerî metereknên. Di ay de zaf dîqet bikin, wa limaj yerî şima nişiro. Çira wextêkî karê û kesb û ekseriya ino wext şarî şino. Ina ay ra Homay Teala van dîqetî limaj wusta bikirin. Tikî vanî wusta limajî nîmroj, taştarî yo. Tikî vanî limajî yerî yo. Daîma ina muhafize bike, limajî yerî wa şima nêşêro. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem o. Kam limajî yerî ci şêro, ci rê rind o, temamî malî milkî xwu ra dûr şêro, zit û viran, ehlî eyalî xwu ra mehrûm bo. Zit û viran yew cêk di heps bibo, a wazîyet yi rê rind o, hedey limaj yerî ci nişi. Ina ay ra vano, muhafizê limaj bikirin. Limajî xwu yerî dîqet bikirin, wa limajî şima yerî şima nişi. Nîbo qeza. Ela ve inne tarike salati, aya bibên, yeqîn bizanên, ew limaj nîkeno, qed yerci'u bil xizyi wel bewar. Îtaayê Homê ra agêreno, bi hêtî riswatî, bewar, şino cehennem riswa beno. Ve yemhequllahu anhu rizqe. Tarikul salat limaj nîkeno, rizqî tay beno. Ve yuzhibu an vechil enwar. Nûr rî ra şino, zulmet kono rî yê, rî sîya beno. Di axiret de rî sîya beno. Di dinya de nûr rî ra şino. Femen terekeha, kam terk limaj bikiro, umire, emir yeno kerdiş, bi qedaiha, qedayê a limaj, ala şefîrî cehennem. Cehennem de 70,000 ser ezabî a limaj xwu anceno, riswa beno. Çira wext limaj nêkiro, yo lanetêkî yeno qelbî ser. Ew xezebê Homê Teala, ege Homê Teala ef nêkiro. Ew leke 70,000 ser cehennem de gere bivêşo, ancax ew leke qelbî ser ra şêro. Merdim ew leke di qelbî de bibo, nêbeno layîq şiyayîş cennet. Gerekî ew leke qelbî ra şêro. Ege Homa Teala ef bikiro, şino. Ege Homay Teala ef nêkiro, biwazo ezab bido ci, gerek ew qelb 70,000 ser bi ser dinya de, cehennem de bivêşo, ancax ew leke qelbî ser hewa. Wela yeridil hewze me'el waridin. Merdim tarikul sela, hewzê Resûlê Ekrem ra mehrûm o. Awê, werdişê awê hewzê Kewser ra mehrûm beno. Tarikul sela nêşino hewzê Resûlê Ekrem ser. Hafizû ales selewat. Ancî vano, muhafize bikirin limaj xwu. Ve selatil wusta, elel xusus limajî wertî, limaj wusta dewam bikirin. Ve qûmû lillahî qanitîn. Wextê şima wirdê limaj, xalîsen Homê Teala limaj bikirin. Di limajî xwu di riya, menfeetî dinya teleb mekirin. Çira Homay Teala musteheqî îbadetî yo. Homê Teala ra îbadet bik. Homê Teala biyar xwu vîr. Xwu di huzurê Homê Teala di vîn. Biyar xwu vîr. Homê Teala tu vîneno, tu ra eşnaweno, bi qelbê tu zano. Ina ay ra bi xeflet van nimaj mek, qanit bi, yanî zaf mutî bi, xuşû, xudû, bi xuşû, bi xudû nimaj xwu eda bik. Tarikus-salati saqitul-edale. Merdim nimaj nêkiro, edaletî çin o, yanî zalim o, zir keno, şahatîyê qebul nêbeno, xayin o, merdim gere pê emnîyet nêkiro. Her çîyê di xayin o. Gere mendê namûsê xwu pê emnîyet bikiro, nê malê xwu, çîkî xwu pê emnîyet nêkiro. Çira xayin o? Edaletî çin o, zalim o. Tarikus-salati la yerfe'ullahu iles-semai sualehu. Tarikus-sala duayê qebul nêbeno. Tu dua bikir, duayê şayanê qebul nîyo. Homay Teala duayê qebul nêkeno. Rojê qîyametî nêaneno ci. Şefqet rehmet ci nêkeno. Tarikus-salati la yuqbelullahu a'malehu. Aw tarikus-sala limaj nêkeno. Emelê yî bîn Homa qebul Teala nêkeno. Merdim limaj nêkiro, xêr, xêratî qebul nêbeno. La yeteqebbel. Qebul nêkeno Homay Teala a'malehu, emelî qebul nêkeno. Çira? Delîl çi yo qebul nêkeno? Înnemâ yeteqebbelullahu minel muttekîn. Homay Teala vono di Qur'an-ı Kerîm. Homay Teala ancax a Homê ra tersênî, panc wext limajê xwu kenî, Homay Teala yin ra qebul keno. Merdim limaj nêkiro, Homay Teala ra nêterseno, mutteqî nîyo, çi îbadetî, emelî qebul nêbeno. Hafizû ales-selewat wes-selatil wusta we qûmû lillahî qanitîn. Daîma panc wextî xwu di wextî eda bik. Di wextî eda kenî, bi xuşû, bi xudû bik, Homay Teala biyar xwu vîr. Biza Homay Teala tu vîneno, tu wa nimaj kenî. Biza Homay Teala tu ra eşnaweno. Biza Homay Teala bi qelbî tu zano. Tu di huzurî yi de. Mabênê tu Homay Teala çîk çin o. Ti yi nêvînê, wi tu vîneno. Ti yi ra nêeşnaw, wi ti ra eşnaweno. Ti bi yi nêzanî, wi bi tu zano. Ene biza, yewme yunadîl munadî. Rojêkî yeno munadî. Ê Homê Teala yew munadî kî veng dano. Eyne men intehebe indel measî ve anis-salati qed name. Ew ça wextî guna keno aya bi. Quwetî bi di gunan de. Wextî limaj amênî rakotên. Di wextî limajî rakotên, di wextî gunan de aya bi. Yanî di gunan de aya bi. Di limaj de taetî Homê de rakote bi. Ew çaw? El yewme, êr, enteqîmû. Ez întiqam ci ra gena. Ez yi rezîl riswa kena. We ene ezîzun zintîqam. Ez ezîz a, yanî waharî întiqam a, întiqaman gena. Wadî xwu ca ana, xîlafî wadî xwu tê nêgêrena. Wadî mi ew, kam limaj bikiro, dewamî limaj xwu bikiro, zekatî xwu bido. Wadî mi, Homay Teala van, wadî mi ew, ez guneyî ef, ez dereceyî berz bikî, ez rizqî zêd bikî, pak bikî. Wadî min o, wextî ne en wadî min, îhtimal ben wadî min nîk, goş nêdo emrî min, goş nêdo vatişî peyamberî min. Wextî limajan de min nîyaro xwu vîr, axê xwu min nêkiro. Min huzurî min layîqî 5 deqan nêvîno. Qîmet nêdo huzurî min, nêdo min, ez rojî qîyamet de pirnikan yi ra ana. Bi ezabî xwu rezîl riswa kena. We ezîquhu, ez bi ezabî cehennem rezîl riswa kena. Werdişî beno ziqum. Çimê ci jî beno hemîm, hemîm, xesaq. Ya leha, aya bibên, min darin ezabuha bihim. Bizanê ezabê cehennem, yo ezabê ku merdima rezîl riswa keno. Çira? Yo ezabê ku çim nêdîyo, goş nêeşnawit ku nêamo xatir û xiyalê însanan. Inay ra, in ezab ra bitersên, hifzî xwu bikirên in ezab ra. Nankorî mekirên, îtaê Homê Teala bikirên. Hafizû ale's-selawati wes-salatil wusta ve qûmû lillahî qanitîn. Muhafizî bikirên panc wext limajî xwu, di wextî de eda bikirên. Elel xusus limajî wusta gere û limajî yere de dîqet bikirên. Texîr mekirên. Wextî de mevêrnên. Di wextî de eda bikirên. Homa Teala layiqî îbadetî xwu bizanên. Dinya şino, lakin axiret est û yeno. Kamo di inî dinya de qîmet nêdo Homê Teala, nêdo îbadet, nêdo huzurî, keyê beno cehennem, werdişî beno zuqum, şimitişî beno hemîm xesaq, zit û viran o. Temamê ezab her cayî yeno, adir her ca ra yeno, mîyan adir do. Yo ezabê ku çim nêdîyo, goş nêeşnawit, nêamo xatirê xiyalê însanan, bi ezabêk muezem beno. Ezabê yew limajêkî 70,000 serr o. Serrî dinya. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem o, kam şêro cehennem, 29 milyon 200 hezar serr tewqîfî esto. Enê ra kêmêr hîn ezab çin o. Muheqeq kam şêro cehennem, 29 milyon 200 hezar serr tede. Vettequllah, Homê ra bitersên. Heqe teqwa. Ew ters Homay layîq ku bi ew ters Homê ra biters. Tefûzû, ti resênî seadet selamet. Ti bi rizeyî ezîz serfîraz benî. Fî kullî wextîn we hîn, di her wext, di her hîn ti ezîz benî, ti serfîraz benî. Yanî wextî tu dinya de bi dosteyî ezîz serfîraz benî. Wextî mer sekerat ezîz benî. Ezab qebr ra xelisyenî, zewq û sefayê qebr ezîz benî. Wextî şî mahşer, şinî hewzî Resûlî Ekrem ser. Awê Kewser wenî, kam awê Kewser biwero, ebedîyen hinî têşan nêbeno, ebedîyen hinî vêşan nêbeno. Yo nîmetêk zaf pîl o. Ayna, kam dewam ino limajê xwu bikiro, panc wext wextî de eda bikiro, zekatî xwu bido, naîlî werdişî awê hewzî Kewser beno. Ezabî mehşer ra, heşr ra xelisîyeno, ezabî cehennem ra xelisîyeno. Ayna, limajê xwu de dîqet bikirên.